ကူးစက်ခံရခြင်းသည် ပြစ်မှုကျူးလွန်ခြင်းမဟုတ်ပါ။ ကိုရိုနာဗိုင်းရပ်စ်က လူမျိုးအသက်အရွယ် ဆင်းရဲချမ်းသာကြားမှမခွဲဘဲ ကူးစက်တတ်တာကြောင့် သတိမထားမိရင် ကိုယ်တိုင်အချိန်မီကူးစက်ခံရနိုင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ရောဂါကူးစက်ခံရသူကို ခွဲခြားပြစ်တင်တာတွေမလုပ်မိစေဘဲ အားပေးဖေးမကြရအောင်ပါ။ Keimah hi Zion Khrihfa Church Council member ka si. Zion Green Hill kan tuahnak le ti kong le ca hin ṭuanvo ngeitu pakhat ka si. A hlan ah Zion Church Chairman hi kum 17 ka ṭuan i 2008 in Zion Green Hill hi kan rak thok i cucu Hakapi ti ca thing ca humhimnak le hmailei ah kan khua kan ram aa dawhnak le ṭhatnak ding ca simanking kan rak tuah i hika hi hika Zion Green Hill kan timi a tlang thluanpi khim atu hi kan pial lai i mah hi hi khuika in dah a kilven ti cun mi hi Nelpa kan ti. Nelpa kan ti. Hika khin loklung i taw in a rak rami khi Nelpa va a si. Cun khika changtu ah khin Theisang va le Thaurang va le atu hika hi Sacuan va an si. Hakha nih ti kan tomi vialte hi mah ka hrawng hin a rami hi si. Atu hi ti kan lakmi vialte ka hin a rami an si. Hika hin hika Nelpa he an dihlak in an phan dih. An phan dih. Japan he voi hnih kan zoh i kalan nikhat ah kalan tingli a chuak khomi si. Ka cun tahchunhnak ah dam khi tuah kho si le ka vialte dam kan tuah lai i Hakha ca rili te pakhat khi a si lai. Atu ah Hakha kan a tuai mi cu Nawi dam kan tuah lai in timi kha Nawi dam cu tim lomi si. Hika hi a ṭha deuh ee kan ti lengmang caah kan hnulei ah Dr. Min Su a hruaimi geologist pawl kan auh hna i ṭha tein an zoh i a cian an pekmi zong ah Nawi chawng tuahnak cha cun Nelpa tuah cun a ṭha deuh ti kha a cian piak zong an kan tuah i atu nihin kan zohmi kan hawile vialte hi Zion Green Hill member an si. Mah hna hi Pastor Thla Ceu Sang hruaimi Zion Green Hill member an si. Nihin hi kan tuah i nihin ni kan tuahnak kum 12 si cang. Kum 12 si tikah hin kum khat hin tangka hi ting 15 ting 20 lengmang hi ngau thutlang khi mei ralvennak kan tuah. Cun hika nelpa va nelpa in a thlanglei khi cum kan ti nga ngata runvennak ka kan tuah. Tlang mei vennak kan tuah. Hika lei hin tin a liam i hika lei hin nawi si. Nawi ah nga humvemnak zong cu kan tuah i Zion Green Hill hin thingkung kum fate 300 400 cun phaizawng hna si ahcun 3000 1000 2000 3000 ti kan cin lengmang i tu hnu kum li kum nga cun an lang te lai. I nihin hi pia kan an duhmi hna hi atu Hakha big issue simi dam tuahnak hin nawinak cun nelpa hi hi tha deuh ti zong hi ka han zungzal te kan zoh khan ding si lai. Hakha ca hika hi kan kham a si ahcun zungzal te ca si lai timi ka si. I nawi kha cu ti kong cun hohmanh nih chim ding hum lo a romi ka si. Tlonlennak a ṭhami si. Hmailei ah Hakha khuapi ca a kan sersiam ding ka si. Mah ca cun atu kan zuang lai. Ka khin a tang khin lungkhuai um. Lungkhuai khin cumchuak khi ka le khin a kal i mah ka kar cu le nawi nawi le hika lei i nelpa khi cum kan ti. Mah khi an kal i timi tah a dangdang in an va chuak veve. Nawi hi keivang zuan a chuak i mah khaka i a karlak i atu Zion Green Hill kan timi ngau thu tlang hi a karlak ah tlang thluan in a va sermi kha si. I hmailei ca simanking ah kan tuahmi si. Hika lei vialte khi beme taw si lai. Cun saram zuatnak a um. Cun hmailei ah Hakha hi kan fa kan nau nih lo hna an hmuh lai lo cung cang hmun te hna tulo te hna mangkhawng te hna kan tuah lai kan ti rak. Nihin hi ka lei cu a tlang kan kai lai. Atu a thlang lei in tlang kha ṭha tein kan zoh khawh lai. Ka lawm tuk. Thlanglei ah kan kal rih lai. Ni a hlan ah khi lei an tuah, atu tiang khi lei an tuah i Reverend Lal Hnin nupi Pi Hai Thluai kan ti inn um duh lo ka khin a riak i an lei an tuah le an thlam he lei he khi an ruak zungzal. Cun hika le kam le khi a hlan i Hakha peng i kan mifim bik kan upa bik U Ngun To lei a si. Le U Ngun To cu a thih cang caah amah atu a fa pek hna i atu le fa nih khi an tuah. Cun a pin khi Pu Za Kawm lo si, amah cu a thi cang, a fa zong lo caah a zor i Pu Ram Cung te nih an tuah. Cun khika a thlang lei ah khin Captain Ṭhen To te Vaimawng te kan ti hna, mah hna unau an tuah i mah cu si. Cun a chaklei hi hika a chaklei hi tin khi leilawng te hi rak si ve. i thlanglei lam cun lei kha cu tik khika khin a donghnak kan cu ngai um ti lo. Ca cun hmailei simanking tuah tik zong ah khika khin loklung nih khin nelpava khin lei tampi khi khi khin an tuah ve. I hika hmun hi hmaka lawng si lo. Hika a tlang hi mithi Reverend Van Hre hmunhma a si i cuka cu hmun ṭha ngai si. A hlan ah Technical College ah rak zohmi si. Sihmanhsehlaw Technical College cu Hakha ṭhial si ca hi hi tu hi sua ca simanking a lawng cun Reverend Van Hre hmunhma lo khi si. Hika hi hmunhma ṭha ngaingai Hakha a dawhtertu si. Hika tlang khi micheu nih vanlawng rawng ah khan an ti le ni vanlawng rawng cu a ṭha lo. Keimah khi ka duhnak cun ralkap hika kan ṭhial hna selaw Rungtlang khi hmang selaw ṭha ka timi si. Ka nelpa si nelpa hi khika loklung khi khi loklung tlang si atu Zion Green Hill Ngauthu tlang kan hi si mah hi kar hi khika khan avalanche ni cum kan ti timi dah amah dang te na vai fonh. Cun hika i sacuan va le ne nelpa va loklung a rami cu hika nelpa an kal an kal i hika hin nawi a fonhmi cu um lo hi hi cumchuak kan ti i vancum kan ti lungkhuai khin si tiva um lo fur i khi ti du lawnglawng si hika hin nawi a chuak i tiva um lo luti lawnglawng kha si i miupi a siman king kan suai kan miupi a siman khi atu lam hi hika lungkhuai hin vancum in nawi a chuak miupi a siman king kha i a chaklei vialte hi miupi a siman miu a tla i hika lei cu Zion Green Hill area ngau tlang ah kan timi si. Hika lei hrawng hi beme taw thinghual le saram zuatnak ah tuah selaw tiah an ti lengmang mi si bu hung ngai chan in mu an tuah tu tiang hi mah bung tin kha an tuah kho rih lo ki a pin lei khin Green Hill timi a dang um rih i ca cun zapi in an ruah sual mi kha nelpa kha nawi a fon timi a si lo. Atu siman king chungah khan nan remh lai ka ti an remh kho lo. Sinain zeitin an tuah tiah nelpa kha nawiva an ti nawi kha nawichawng an ti. Cu te cu hngalh a hau. Geologist nih khan idea an peknak ah nawi nawi cu a ṭha lo nawipa nakin nelpa a ṭha deuh ti kha si nain nelpa kha a rak um lo i a hlan ah pung an rak suainak ah khan nawiva tiah nelpa kha nawiva an rak ti caah mi nih an ruah sualmi si. Hi nelpa si nawiva timi kha. Hi Zion Green Hill Ngautu tlang tlang thuatpi kan tuahnak cu hmailei ah kan khua kan ram a rawk dih hi farfing le tlang vialte khi titaw ci si selaw ka hin saram zong a phunphun zua kho hna u selaw ti kan ti. Kawlram khua vawleicung khua vialte kha khua pakhat nih saram zuatnak an nei dih ka kan zua kho hna u selaw kan ti. Cun a pin ah recreation center tlang thuan pipi in um. Cun amah cu hika lei in cum nih a kulh hika lei in nawi nih a kulh caah hika Green Hill hi hin saram lawng si lo tlonlennak an ṭha tuk i tlonlennak an ṭhat tuk caah hmailei ah dum le hau ca lo ca zongah museum tabaw zong in Laimi nih mangkhawng te hna ritdonhnak kan tuahmi nak hi a let lei khin i kan tuah lai i cun hika hi hmailei ah mi vialte nih kan Lai nunphung zong an hmuhnak titaw zong an hmuhnak si te seh tiah kan duh i kan i tinhmi si. Kum khat ah phaisa tingkul lengmang kan tuahmi tingkul lang kan dihmi cu mei ralvennak ah siseh cun hika cum hi le nawi hi ngata fuanmi kha kan khamter hna. Ca cun a song kan chia kho lo nain a caan a si paoh khan committee chungin zarhkhat ah a phueh kan phueh hna i cucu nih cun an kilven zungzal. Atu zong hika a rami hna hi hmaizarh khan mei kilvennak le meilam phiahnak an thok cang lai. Cucaah cun hin committee zong hi kan ratpi mi hna kha a si. I hmailei ah kanmah ca si lo Hakha pumpi ca Khrihfabu pumpi ca kan mino ca hmailei ah rian kan tuahmi si. Cun ti din awk zong ah nelpa hi zeiti paoh din khawh a si. Japan he kan zoh cang. Atu ti mi dia dih cu nelpa kha la kan hika te tin ding si. Ṭhat le ṭhat lo cu nan hmuh dih. Nikhat ah kala tingli a chuak ko mi hmun a si. Hi mah caah cun nawi kha cu a ti din awk um lo. Asinain nawi cu zeitluk dah a ṭhat tiah mi tlonlennak a ṭha i hmailei parking ah tuah ding si. Naingan chia bantukin nawi kam ka khan tiva kam ah tidil belte ziku kan belte hmun hnih tuah hau. Mah ka cun tidil nak le tete hmun hnih an tuah lai. I mah hna cun tlonlennak kha a ṭha lai. Hmailei ah hotel tete hna zong le panchin tete hna zong nawi kam ah khan tampi um lai. Timi tiang lam kan cawh cangmi si. Mah kha hmailei program kan tuahmi si. Cu vialte cu atu hrawh an i timh ca khin mi vialte an ngaihchia. Ta lo a ngeimi ngaihchiat si lo Hakha pi vialte an ngaihchiat dihnak si. Tampi in mi hi kan ruah hau. Mi cheu cu a hmun i an hmu lo i an ruahnak an bia an chimmi kha tam tuk. Ruat law nelpa hi nawi aa fonh timi hna cu nan hmuh cang hi si si lo zia kha ka si maka te ka chim ka duhmi si hmai le hngalh awk ah. Nelpa i tiva aa fonhmi hi pahnih an si. Nelpa va hi loklung a rak thomi a si. Hika tiva hin Thanzang Lova le Thaurang va an fonh i Nelpa tiin an ra. Cun hika lei tiva hi Sacuan va a si. Sacuan va cun Phelhei le Sacuan va an ra i a cung khin atu Hakha miupawn ti kan lakmi vialte khi mah hna khi a cung kan lak dih hna. Mah hna Nelpa an fonh i mah hna pahnih cu a thlang khin cum kan ti thlang an va kal i timit ah an va chuak. Cun hika hi cu Nawi he aa fonhmi hi cu lungkhuai in a chuakmi si. Lungkhuai hi ti vam lo fur i a chuakmi luti lawng si. Cucu vancum kan ti. Vancum cu nawi ah a vai fonhmi si. Ti ngei um lo. Asinain fur ahcun khika khin chiabur va a vai fonh. Chiabur va he cun ti mi si lo luti kha a vai fonhmi lawng si. Nawi hi tiput a ngei lo. Tinung a ngei lo. I nan hmuh bantuk si Hakha i tikhi ka kan hnawm he a va luangmi khi si ko i fur ti lawnglawng si. Ka ca cun hika hi dinti ca hmai le nelpa hi a ṭha deuh i nawi kha chim awk um lo. Tlonlennak ca lawng nawi kha a ṭha timi kha ka chim duhmi a si. ကမ္ဘာတဝန်းကိုရိုနာဗိုင်းရပ်စ်စတင်ပြန့်ပွားလာကတည်းကဒီကနေ့ထိဒီစကားလုံးတွေကိုတော်တော်လေးတွေ့ရပါတယ်။ Social distancing, quarantine, self isolation နဲ့ lockdown ဒီစကားလုံးတွေကြားကခြားနာချက်လေးတွေကိုပြောပြခြင်းပါတယ်။ Social distancing ဆိုတာကလူအချင်းချင်းအပြန်အလှန်ထိတွေ့မှုကိုတတ်နိုင်သမျှရှောင်ကျဉ်ပြီးခပ်ခွာခွာနေကြရတာပါ။လူတဦးနဲ့တဦးကြား6ပေခန့်အကွာကပဲနေဖို့အကြံပြုထားပါတယ်။ Social distancing ကိုလိုက်နာဖို့ဆိုရင်တော့လူစုလူဝေးဖြစ်တဲ့နေရာတွေကိုတတ်နိုင်သမျှရှောင်ကျဉ်ပါ။လက်စွဲနှုတ်ဆက်တဲ့အပြုအမူကိုတတ်နိုင်သမျှရှောင်ပြီးတခြားနည်းနဲ့နှုတ်ဆက်ပါ။ Social distancing ကိုလိုက်နာနေရပေမဲ့လိုအပ်တာတွေဝယ်ယူဖို့အတွက်အပြင်ထွက်နိုင်ပါတယ်။ကိုယ်လက်လေ့ကျင့်ခန်းအနေနဲ့လမ်းလျှောက်ခြင်းတို့ကိုပြုလုပ်နိုင်ပါတယ်။ Quarantine ကတော့ social distancing ထက်ပိုပြီးပြင်းထန်ပါတယ်။ ကိုရိုနာဗိုင်းရပ်စ်ကူးစက်ခံရသူနဲ့ကူးစက်ခံထားရတယ်လို့တန်တရားရှိသူတွေကိုတခြားသူတွေနဲ့ထိတွေ့မှုမရှိရအောင်တည်တံ့ထားရှိလိုက်တာပါ။တန်တရားလူနာအများစုဟာ14ရက်အတွင်းမှာရောဂါလက္ခဏာပြတယ်လို့ဆိုတာကြောင့်ဒီရက်တွေအတွင်းမှာလူအများနဲ့မထိတွေ့မိအောင် quarantine center တွေမှာတည်တံ့နေကြရပါတယ်။ Quarantine Center မှာနေထိုင်စဉ်မှာတော့အစိုးရထုတ်ပြန်ညွှန်ကြားချက်တွေကိုတိတိကျကျလိုက်နာကြရပြီး social distancing ကဲ့သို့ရွေးချယ်ပိုင်ခွင့်တွေလည်းသိပ်မရှိပါဘူး။ Isolation ဆိုတာကတော့ coronavirus ကူးစက်ခံရပြီလို့အတည်ပြုလိုက်တဲ့လူနာတွေကိုတယောက်တည်းသီးသန့်ခွဲထားလိုက်တာပါ။ Quarantine ထက်ပိုပြီးပြင်းထန်ပါတယ်။တယောက်တည်းသီးသန့်ခွဲထားခံရသူဟာအကာအကွယ်ဝတ်စုံတွေဝတ်ဆင်ထားတဲ့ကျန်းမာရေးဝန်ထမ်းတွေနဲ့သာထိတွေ့ခွင့်ရပြီးဆေးရုံဆေးခန်းသို့မဟုတ်သီးသန့်ခွဲထားတဲ့နေရာမှာပဲနေထိုင်ခွင့်ရပါတယ်။နိုင်ငံခြားကပြန်လာသူတွေကိုတကိုယ်ရည်သီးသန့်ခွဲထားခြင်းကိုတော့နိုင်ငံအတော်များများမှာလည်းကျင့်သုံးကြပါတယ်။ Lockdown ဆိုတာကတော့အစိုးရကလိုအပ်ချက်အရအမိန့်ထုတ်ပြန်လိုက်တဲ့တကားပိတ်စနစ်နဲ့နေထိုင်ခြင်းကိုပြောတာပါ။ ကိုရိုနာဗိုင်းရပ်စ်ပြန့်ပွားမှုကနေထိန်းချုပ်နိုင်ဖို့အတွက်လူတွေရဲ့လှုပ်ရှားသွားလာမှုတွေကိုကန့်သက်လိုက်ပြီးပို့ဆောင်ဆက်သွယ်ရေးလမ်းကြောင်းတွေရုပ်ရှင်ရုံနဲ့စားသောက်ဆိုင်စတဲ့လူအများသွားလာမှုများတဲ့နေရာတွေကိုလည်းပိတ်လိုက်ပါတယ်။သက်ဆိုင်ရာအဖွဲ့အစည်းတွေကလည်းလှုပ်ရှားသွားလာသူတွေကိုစောင့်ကြည့်သတိပေးတာတွေပြုလုပ်ပါတယ်။ဒါတွေကတော့ COVID-19 ကာလတစ်လျှောက်တွေ့မြင်နေရအောင်မဲ့အသုံးအနှုန်းတွေဖြစ်ပါတယ်။ဒီအကြောင်းအရာတွေကိုတည်တည်ချာချာသိနေပြီဆိုရင်တော့ဒီလိုအခြေအနေတွေကိုကိုယ်တိုင်မတွေ့ရလေအောင် COVID-19 ဒုတိယလှိုင်းကိုကျွန်တော်တို့အတူတူကာကွယ်လိုက်ကြပါစို့ခင်ဗျာ။